Kui aastal 2018 eelistas eestimaist toitu 77% küsitletutest, siis nüüd on see toetus 4% võrra kõrgem. Just praegu on väga tähtis panustada kodumaistele ettevõtetele tehes teadlikke valikuid, selgitab Toiduliidu juhataja Sirje Potisepp. Ka ennem koronaviirust juba eelmise aasta lõppu kõik tarbijauuringud näitasid seda, et Eesti tarbija on endiselt hinnatundlik. Hinnatundlikkus ei ole Eesti maalastelt mitte kusagile kadunud. Vastupidi, me kardame hoopiski seda, et mis saabub sügisel, kui väga paljud inimesed on juba kaotanud töökohad või on töökohti kaotamas, kui töötukassa meetmeid enam ei ole. Ja toidutööstus ja Eesti elanikud on väga tihedalt omavahel seotud, nii et me pigem muret Katseme kaks sammu ette ja pigem meie sektori jaoks selline tõetund saabubki sügisel. Mis on see, mis igapäevase toiduna on just Eesti toidukaupaste ja toidulaual? Juurviljad, puuviljad sügisel, piim, piimatooded, niisugused asjad, vorstid, lihad, niisugused. Eestimaine toidukaup on sageli importkaubast kallim ning eelkõige on selle põhjuseks tootjate väiksus. Meie ettevõtted on väikesed, meie tootmismahud on palju väiksemad kui teiste riikide tootjatel, kus on suuremad riigid. Kindlasti mõjutab väga tugevalt toiduainete hindu juba põllumajandustoetused, käibemaksu suurused, kõik võimalikud tootmissisendite aktsiisipoliitikad. Et selles osas saab ka kindlasti valitsus panustada, et kui tehakse sarnaseid otsuseid, mis mõjutavad väga selgelt toiduainete tööstust, siis tuleb neid otsuseid teha väga kaalutletult ja analüüsitult. Kui tähtis koht on eestimaisel toidul teie toidulaual? Väga tähtis. Ikkagi võimalusel ikka eelistame. Hoolimata aegajalt pisut kallimast hinnast, mis on eriti maasikate puhul praegu tõsi, ikkagi eestimaine on nagu oluline. Mitte eestimais, ma ostan siis, kui Eesti toodet ei ole nagu võtta, aga üldiselt sellised kõige elementaarsemad ostud me ikkagi teeme eestimaist eelistades. Muidugi jah, nagu puuviljad ja sellised eksootilisemad, et seda kindlasti muu maist ka, aga sellised elementaarsed asjad ikkagi eestimaised. Toiduliidu juhataja Sirje Potisepa sõnul on tarbijate püsivalt kõrge hinnang Eesti toidule küll rõõmustab, kuid sellest on tõeliselt abi siis, kui ostukäitumine seda samal määral peegeldab.